Thank you. Гьуьрметлу дустар! Салам алейкум, и гуьрчег шад мярекатдин иштиракчияр! Къе дугъриданни и чи гуьрчег залда чун вири гьазур я чи райондин, республикадин лезгийрин чӀехи шаир Сажидин Саидгьасанован 80 йисан юбилей кьиле тухуз. Ихтияр це заз куь виридан патай шаирдиз вичин юбилей мубаракдай ва куь гурлу капар регъуналди за юбилярдиз сегьнедиз теклифзава. Буюр, муаллим. Азиз дустар, чна шаирдин уьмуьрдикай ва яратмишунин рекьикай гаф гузва Абидин Камиловаз, шаирдиз, Куьредин хабарар тӀвар алай чи райондин газетдин редактордин заместителдиз. Буюр, Абидин Камилов. Ассаламу алейкум, гьуьрметлу лезги халкь ва атанвай мугьманар. Гьакъикъатдани къе чи Дагъустандин халкьдин шаир, вичин жавагьирралди, шиирралди лезги халкь, чи уьлкве, дуьньядиз машгьур авур СтӀал Сулейманан шииратдин йикъанвилик къе чун са мад са зурба мярекатдин иштиракчияр жезва. Къе чи районда вири мярекатра иштирак ийизвай, чи район, чи республикада ва адалай къецел машгьур ийизвай, вич СтӀал Сулейманан рехъ вафалувилелди давамарзавай Сажидин Саидгьасанован 80 йисан мярекат кьиле физва. Сажидин Саидгьасанов гзафбуруз чизва, мярекатар фенва и йикъара вири школайра, культурадин маканрани, адан шиирар, манияр вири халкьдиз сейли я, къенин мярекатди и кар мад са сеферда субут хъийида. Куьредин биографиядикай кьве гаф лугьуз кӀанзава. Сажидин Саидгьасанов 1933 лагьай йисан 2 лагьай майдиз Агъа СтӀалда Саиджамалан лежбер хизанда дидедиз хьана. Гзаф масабуру хьиз, адан аял вахтарни Ватандин ЧӀехи дяведин йисарал гьалтна. А йисарин четинвилери, бедбахтвилери, хайи ватандин аслу туширвал хуьн патал чи халкьди дяведин ва зегьметдин фронтда къалурай игитвилин чешнейри адан къанажагъдиз, яратмишунин таъсир тавуна тунач. Кьасумхуьруьн юкьван школа куьтягьна, аскервиле къуллугъна хтайдалай гуьгъуьниз са кеспидин иеси хьун патал ада жуьреба-жуьре кӀвалахар авуна. ГьакӀни райондин Коммунизмдин гатфар газетдин корректорвиле кӀвалахна. 1954 лагьай йисуз Дагъустандин гьукуматдин университетдин филологиядин факультет заочно кьелна акьалтӀарайдалай гуьгъуьниз ада хайи хуьруьн юкьван школада 25 йисуз муаллимвиле кӀвалахна. Ам 1990 лагьай йисуз чи районда тешкилай Куьредин ярар общественно-культурный центрдин тешкилатчийрикай сад, адан гьуьрметлу член я. Алай вахтунда ада чкадин КТВ телевидениеда журналист яз вичелай алакьдай куьмекар гузва, гьакӀни чи райондин газетдихъ галазни сих алакъа хуьзва. Сажидин Саидгьасанов неинки са бажарагълу шаир я. Ада гьакӀ прозадин эсерарни, хуьрерин тарихдикайни, халкьдин сивин яратмишунар кӀватӀзава ва хайи халкьдал агакьарзава. Ада таъсир ийидай сатирадин, аялар патал шиирар гзаф кхьизвайди хьиз, алай аямдин лезги манивилик тухунин лайихлу пайни кутунва. Абур адахъ исятда 300-хъ агакьна авазва, им еке хазина, девлет я чи. РФ-дин, Россиядин Федерациядин писателрин ва журналистрин союзрин член, Лезги писателрин союздин, Куьредин ярар культурадин центрдин член, Дагъустан Республикадин культурадин лайихлу работник, жегьилрин лайихлу насигьатчи тир Сажидин Саидгьасанова авунвай ва ийизвай кӀвалахрикай, адан яратмишунрикай кхьейтӀа, тамам са ктаб жеда. Ам Вун накь вучиз атаначир, КӀватӀи-кӀватӀаш, Аламатар, Ни гуда заз жавабар, Зуьрведин ван алаз, Риваятрин камари, Шииратдин ялавар, Зи СтӀал Сулейман, Куьн патал, Чан аялар, Ярагъви ашукь Уьзден ктабрин, НуькӀ хала пьесадин, Ашукь Уьзден повестдин, рассказрин, рекьерин къейдерин авторни я. Ада аялар патал кхьизвай шиирар гьам кӀелзавайбуру, гьамни критикри хушдиз кьабулна. Чаз малум тирвал, Сажидинан аялриз бахшнавай гзаф кьадар эсерар, кар Дагъустандин дишегьли, Самур журналриз ва Лезги газетдиз акъатунлай гъейри, абур школайрин учебникрани гьатнава. Гьа са вахтунда Сажидинан аялриз бахшнавай шиирар гуьзел шикиларни аваз Москвада Колобок ва Дошкольное воспитание журналрани чапнава. Сажидин Саидгьасанов гзаф кьадар манийрин текстерин авторни я, къейд авурвал. Адан шиирриз тӀвар-ван авай композиторар тир Сейфуллагь Керимова, Зейнал Гьажиева, Мегьамед Гьуьсейнова, Амар Аюпова, Падишагь Киберова, Халил Халилова, Маина Абдулмуталибовади, Къагьриман Ибрагьимова ва масабуру музыкаяр кхьенва ва манияр Ризабала Агъабалаева, Тарлан Мамедов, Даниял Къазиева, Роза Масумова, Седакъет Саидова, Залина Шамова хьтин бажарагълу манидарри тамамарзава. Алай аямдин лезги поэзияда бегьерлувилелди кӀвалахзавай бажарагълу шаиррикай, гьелбетда, яргъалди рахаз жеда. Сажидинан шииррин кьетӀенвал адакай ибарат я хьи, ам гзаф критикрини, алимрини хьтин къейд ийизва, халкьдиз мукьвавал, чи халкьдин руьгьдин ивирар гьада майдандиз акъуд хъийизва, гьабурал цӀийи ранг, цӀийи къуват гузва. Гьелбетда, Сажидин муаллимдикай сятералди рахаз жеда, амма вирибуруз чизва чи районда ва адалай къецени кьиле физвай гьи мярекатда хьайитӀани гьадан иштираквал авазвайди я, хайи халкьдихъ рикӀ кузвай кас я, чи гележегдиз, чи акьалтзавай несил тербияламишин карда вичин еке пай кутазвайбурукай сад я. ГьакӀ хьайила адаз халкьдин арада гьакъикъи гьуьрметни ава, и кар къени и залда ацукь атанвай иштиракчийри мад сеферда субутарзава. Алай аямдин лезги поэзияда бегьерлувилелди кӀвалахзавай бажарагълу шаиррикай сад тир Сажидин Саидгьасановаз вичин уьмуьрдин 80 йисан юбилей мубарак авунихъ галаз санал, чаз адаз чандин сагъвал, яргъал уьмуьр, хизанда бахт, берекат ва вичин яратмишунрин рекье мадни еке агалкьунар хьана кӀанзава. Мумкин я, менфят къачуна, зани ада юбилейдиз санал кӀвалахзавай, яратмишзавай инсан яз, кхьенвай са чӀал за гьадалди куьтягьиз кӀанзава жуван куьруь гаф. Сажидин Саидгьасанован 80 йисан юбилейдиз бахш яз. Гатун йифиз цавун тардиз акъатай, са гъед яз вун шииратда куьпӀена, беледвилин ферзни хивез къачуна, хайи халкьди лезгидалди луькӀвена. Эхь, шаирдиз йисарин сан чидай туш, гев галачиз и чилелай фидай туш, я намусдал чпин леке гъидай туш, вун бахтунин гъед кьилел алаз хьайиди я. Сулейманан бажарагъдикай пай гайи, аялзамаз кайибурун тай хьайи, гьахъвал хуьнин рекье рикӀел цӀай кайи, ви аялвал дяведин цӀу хьайиди я. Дурум гана вуна четин крариз, хьанач са гаф ван тахьай ви япариз, дабандавай цацун тӀалди ахвариз ракъур тийиз вун йифера хьайиди я. Эвезда ваз илгьамдикай гана пай, рифма, везин дуьз гъунай ваз авач тай. Гзаф рахун са нукьсан я им вак квай, мез авазлал лагьай шаир хьайиди я. Гьар са кардихъ кьил кутаз вун я вердиш, хайи халкьдин кьисметди ийиз тешвиш. Сажидин, вун виш йисуз хьухь яшамиш, девлетар гваз дуьньядай вуж фейиди я. Гьуьрметлу дустар, Сажидин муаллимдиз вичин къенин юбилей мубарак авун патал чна сегьнедиз теклифзава Сулейман-Стальский район, муниципальный райондин кьил Абдулмуталибов Нариман Шамсудиновичаз. Гьуьрметлу юлдашар, гьуьрметлу дустар, гьуьрметлу мугьманар, гьуьрметлу Сажидин Саиджамалович. Гьакъикъат я, къе чна шад гьалара районда чӀехи мярекат къурмишнава. Сажидин Саидгьасанован 80 йисан юбилей шад гьалара къейд ийизва. И зал ацӀун, райондиз Мугьманар атун Сажидин муаллимдин вичин гьунарар я. Адан гьар межлисда Кьиблепатан Дагъустанда физва, чи Дагъустанда физва, чи райондин мярекатра йигиндаказ, активныйдаказ иштиракунин себебар я. Къе чаз мугьманар яз райондиз атанва Дербент шегьердин кьил Имам Музаевич Яралиев, гьукуматдин Думадин депутат, чи ватанэгьли Абасов Мамед Магарамович ва чи къунши районрин жуьреба-жуьре медениятдин, эдебиятдин векилар, администрацийрин векилар. Ша чна чи азиз мугьманриз тебрик ийин. Мад сеферда лугьуз кӀанзава хьи, Сажидин Саиджамаловичан вичин гьунаррин себеб я къенин мярекат. Лагьана кӀанда хьи, яшариз килиг тавуна, вичин кӀубанвилелди, ийизвай мярекатра иштиракуналди, вич Сажидин муаллимаз вирибуруз чир хьуналди, вичиз кьетӀен хатӀ хьуналди, вичи ийизвай куьмек гуналди, чӀехи насигьатвилелди Сажидин муаллим лайихлу я. Лагьана кӀанда, ам Аллагьди пай ганвай инсан я. ЭкӀуь цӀуру акуна, са шумуд пешедин иеси яз, са шумуд сенятдин устад яз, ругуд-ирид диплом авай инсан яз, ада вичин рехъ халкьдиз къуллугъуниз бахшнава. Ада гьар акур агьвалат, вакъиа, акур экӀуь цӀуру, хъсан-пис, вири вичин шиирра, гьикаятра къейдзава. Гьавиляй адан хатӀни вичин кьетӀенди я. Вири ийизвай мярекатар чун патал, чи агьалияр патал, акьалтзавай несил патал я. Гьавиляй вири хъсан келимаяр, вири хъсан гафар къвезва Сажидин муаллимдиз. Сажидин муаллим лайихлудаказ гьукуматдин наградайрални къейднава. Инал чна лагьанва, адаз лайихлу культурадин работник тӀвар ганва, Дагъустан Республикадин ДАССР-дин образованидин отличник я, Дагъустан Республикадин чӀехи насигьатчи я, ам гьакӀ Союз писателрин Российской Федерациядин ва Республика Дагъустандин ва журналистрин член я. И ва маса адаз авай къазанмишунар вичин зегьметдин себебар я. Ихтияр це заз куь патай, чи районэгьлийрин патай, собранидин депутатрин, администрациядин патай Сажидин Саиджамаловичаз 80 йисан югъ мубаракдай, тебрикдай. Чи мурад язва, чи агьалийрин мурад Сажидин Саиджамаловичаз кӀубан сагъвал хьун, вичиз ийизвай зегьмет яргъал йисара давамар хъувун, чи чӀехи насигьатчи яз чи аялрал насигьат, тербия, савад, марифат агакьарун. Къуй Сажидин муаллим квез яргъал тир уьмуьрар гуй, сагъвилер хьуй, балайрикай, мукьва-кьилийрикай, хтулрикай рикӀ гиж хьуй, рикӀ секин хьуй. Сагъвилер хьуй, мубарак хьуй, Сажидин муаллим. Идахъ галаз сад хьиз виридалайни чи райондин кьетӀен лайихлувал къейдзавай ихьтин мярекат язва лайихлу агьали райондин, почётный гражданин Сулейман-Стальского района. Вичин лайихлувилиз талукь яз ихтияр це им чаз пуд лагьай ихьтин, адаз къиметдиз лайихлу хьанай кас ава чи районда, райондин агьалийрикай пуд лагьай кас я. Ихтияр це заз куь патай Сажидин Саиджамаловичаз и почётный жительдин наградадин тӀвар бахшда. Чухсагъул. Сажидин Саиджамалович са шумуд ктабдин автор я, мад са ктаб акъудун патал администрациядин патай, райондин патай куьмек яз гъвечӀи хьтин конвертни. Сагъвилер. Гьуьрметлу дустар, чна гаф теклифзава Дербент шегьер муниципальный округдин кьил, чи гьуьрметлу Имам Низамудинович Яралиеваз. Буюр, Имам Низамудинович. Гьуьрметлу чи Куьре вилаятдин агьалияр, гьуьрметлу дустар, мугьманар, гьуьрметлу чи Сажидин Саиджамалович. Къе чи лезги халкьди, Дагъустандин вири творческий интеллигенцияди, шииратда авай гзаф вафалу ксари, шииратдал рикӀ алай, шиирар гзаф кӀандайбур, кӀелзавайбуруз чӀехи сувар я къе. Сажидин муаллим чи районда, чи Куьре округда, чи лезги чилел виридаз машгьур я. Ам гьамиша йигин уьмуьрдихъ агъунвай, инсанар кӀандай, чилиз, хайи чилиз гьамиша вафалувилелди къуллугъ ийизвай ватанперес я. Адан шиирарни, адан яратмишунарни хайи чил кӀан хьунин, жуван халкьдал, жуван халкьдин тарихдал такабур хьунин, гьабур кӀелзавайбурал агакьарунин, гьамиша халкьдикай фикирунин месэлайриз талукьнавайбур я. Сажидин муаллим чаз виридаз рикӀин къеняй багьа я. Ада кхьей шиирар, а шииррин манадаллаз кхьенвай манияр халкьдин манийриз элкъвенва, халкьдин шиирриз элкъвенва, халкьдин гафариз элкъвенва. Сажидин муаллим чи халкьдин виридалайни рикӀ кузвай рухвайрикай сад я лагьайтӀа, чукӀусни ягъалмиш жедач. Заз чиз, ада чӀугур зегьметрин, адан яратмишунрин вири кьадар санал гьисабайтӀа, гьабурун деринвилиз килигайтӀа, Сажидин Саиджамалович Дагъустандин халкьдин шаирдиз лайихлу, тӀвар гуниз лайихлу кас я заз чиз. Значит, заз чиз, чи вири халкьди и теклиф кьабулайтӀа, чна ам кьилиз акъудизни гъиле кьуртӀа, ам кьилиз акъатдай кӀвалах хьиз аквазва заз лап рикӀин къеняй, вучиз лагьайтӀа Дагъустандин гьукуматди, Дагъустандин регьберри а кӀвалахдиз дуьз къимет гудайдал са шакни алач. Гьуьрметлу дустар, Сажидин муаллим гьамиша чи вири мярекатра авайди я. Адаз чи халкьдал, адан тарих агакьунал гзаф машгъул кас я. Заз чиз, эгер чун чи лезги чӀал чин тийизвай, лезги тарихдин чин тийизвай, гъвечӀи чӀехидаз яб гун тийизвай са бязи жегьилар исятда ацукьнавай хьтинбур, чӀехибуруз гьуьрмет ийизвай, чӀал чин тийизвай, абурукай лукӀар жезвайди я гьамиша масабурун. ЧӀехибуруз гьамиша гьуьрмет авуна кӀанда. Жуван чилиз гьуьрмет авуна кӀанда, жуван чӀалаз гьуьрмет авуна кӀанда. Ам чӀал чи дидед чӀал я. Жуван дидейриз гьуьрмет авуна кӀанда. Гьа кӀвалахар вилик кутун патал, заз чиз, Сажидин муаллимди чӀугвазвай зегьметдиз лап чӀехи къимет ава. Заз кӀанзава инал ацукьнавай жегьилризни чир жедайвал, чун са и чи Кьасумхуьрел жезвайди туш, чун ина экъечӀайлани, чун и залда икӀ ацукьнаватӀа, гьакӀ викӀегь хьана кӀанда. Залда ацукьайла викӀегь хьана кӀандач гзаф рахаз. Маса чкайра викӀегь хьана кӀанда. Ана викӀегь хьун патал жуван чӀал чир хьана кӀанда, жуван тарих чир хьана кӀанда, жуван ватан чир хьана кӀанда. Жуван чӀални, жуван ватанни, жуван тарих садалайни агъуз туширди рикӀяй акъудна кӀандач, женгиниз физ гьамиша гьазур хьана кӀанда, лукӀар хьана кӀандач садрани. Ибур эвелни-эвел заз и жегьилриз лугьуз кӀанзава. Гьа и кӀвалахра чи Сажидин муаллимдихъ къведай са касни авайди туш. ГьакӀ хьайила заз чиз, Нариман Шамсудиновича инал гзаф хъсан келимаяр лагьана, заз чиз, чи вири халкьдин патай къе чна вирида Сажидин муаллимдиз лап чими лап гьуьрметлу чухсагъул лагьайтӀа, гьам чи буржи я заз чиз. Чухсагъул квез, Сажидин муаллим. Чи Дербент шегьердани, къадим Дербент шегьерда, накь чӀехи ихьтин конференция хьайиди я лезги чӀалаз, лезги чӀал чируниз, лезги тарихдиз бахшнава. Гьанани, гьадалай вилик хьайи маса мярекатрани, Дербентда вуч мярекат хьайитӀа, чи Сажидин муаллим гьана авайди. Заз къе къадим Дербент шегьердин вири агьалийрин патай, чи лезги халкьдин бажарагълу рухвайрикай сад тир чи Сажидин муаллимдиз вичин хайи 80 йис мубарак ийиз кӀанзава. Къуй адахъ чандин сагъвал хьурай. Хъсан агалкьунар мадни хьурай вичин шииратдин рекье. Гьада чӀугур зегьметар, чӀугвазмай зегьметар тӀимил тахьурай садани. Ам вичин кӀвалахдал, вичин уьмуьрдал, вичин балайрал, вичин хизандал, вичин хтулрал рази яз, лап яргъалди яшамиш хьурай, чаз мадни цӀийи шиирар, маса чаз шадвилер гурай, я Аллагь. Амин. За иниз къведайла, яраб за вуч гуда жал чи Сажидин муаллимдиз. Эвел зазни са гъвечӀи конвертни гуз кӀанзава, авайди лагьайтӀа. Ахпа фикирна, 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 залан за шаирдиз кӀанзавайди виликдай къелем жедай тир, ручка. Исятда гила виридалайни хъсандиз кхьин патал, кхьей шиир амукьун патал кӀанзавай шей заз чиз са компьютер. За Дербентдилай виридалайни хъсан шей хкей адаз. Сажидин муаллим, заз лагьана, виридалайни хъсанди я лагьана. Ну гьакӀ ятӀа, куьне заз ахпа лугьуда заз чиз. Зун абурухъ агъана, ну куь гафунихъ зун виридалайни агъазвайди. Сагърай куьн. Чухсагъул чи халкьдиз. Сагърай. Муьгьуьббат тӀвар алай мани, гафар Сажидин Саидгьасанова, музыка Маина Абдулмуталибовади. Тамамарда Эльза Махмудовади. Гьуьрметлу дустар, инал чаз малумарвал, къе чи залда ацукьнава Государственный Думадин депутат Абасов Мамед Магарамович. За еке чкадалди теклифзава сегьнедиз атун. Буюр. Гьуьрметлу юлдашар, къе заз Сажидин халу лагьайтӀани регъуь туш, ам язни я халу, жуван хуьруьнви я. Чи Дагъустандин патай, гьукуматдин, Думадиз фенвай депутатрин патай, виридан патай ваз къенин югъ мубаракзава чна. Чан сагъ хьуй. Къе Имам Низамудиновича лагьайвал, ваз халкьдин шаир тӀвар гунин патахъай пакамлай кьулухъ чун гуьгъуьниз жеда. Гьа кӀвалах чна тестикьарда. Гьам лап еке мана-метлеб авай звание чи гьукуматдин, чи Дагъустан Республикадин, гьабур вири ви гьунарар я. Ви чан сагъ хьуй, ваз мад депутатрин патай лагьанвай са гаф лагь лагьана ваз, гила вуна кьилиз акъудзавай, типографиядай акъудзавай ви са определённый тираж аватӀани, вуч аватӀани, вири расходар чна депутатри жувал къачуна хьизди, ви кӀвалах чна вилик кутада. Чан сагъ хьуй, бурлук, ви чан сагъ хьуй, са 100 йис чун ви кӀвалах галаз хьуй, гьамиша. Аллагьди хуьй. Гуьзел ярдиз тӀвар алай мани тамамарда Фархад Абдурахманова. Гьуьрметлу дустар, къе юбилярдиз, Сажидин муаллимдиз тебрик ийиз атанва СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галай гьукуматдин музыкально-драматический театрдин коллектив ва за еке гьуьрметдалди теклифзава театрдин директор, чи гьуьрметлу Алибек стхадиз, Мусаев Алибек Шигибекович, буюр сегьнедиз. Гьуьрметлу СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галай райондин агьалияр, чи мугьманар вири залдин. Квез чан хийирар хьуй. Сажидин Саиджамалович Саидгьасанов пара кӀубан ва гьар патахъай яратмишунрин пай ганвай бажарагълу касдихъ галаз зун Махачкъала шегьерда сад лагьай сеферда яз культурный центр Шарвилидин паталди тухузвай Яран сувар кьиле тухузвайла таниш хьайиди я. Сажидин муаллим кьезил гьерекатдин камаралди экъечӀ сегьнедал вичин шиирар кӀелайла, капариди зал ацӀанай. Гьадалай гуьгъуьнин йисара чун мукьвал-мукьвал мярекатрал гьалтунай ва ам дериндай чир жедай мумкинвал хьанай заз. Сажидин муаллимдикай шаирдиз хьиз яратмишунриз къимет, чӀалан ва шииратдин пешекарри гуда. Заз лугьуз кӀанзава хьи, иллаки вичиз чандин сагъвал, яргъал уьмуьрар хьурай. Аллагьди мадни яргъал йисар гурай. Чун вичин чӀаларалди шадарзавай. Алава яз лугьуз кӀанзава, чаз чи коллективди цӀинин йисуз 2014 лагьай йисан юбилярриз талукьарнавай, абурукай яз Хуьруьг Тагьиран 120 йис, Етим Эминан, Ханмечет Хамедовадин, Шаимир Мурадовадин, гьабурухъ галаз чи Сажидин муаллимдин 80 йис тамам хьунихъ галаз тӀвар кьуна, гьабуруз кьилди теснифнавай тамаша-концерт эцигнава, Махачкъала шегьердин зрителдиз чна ам къалурнава, и мукьвал вахтунда куь райондизни, куь агьалийризни къалуриз гьазур я чун. Чун Сажидин Саиджамаловичакай рахадайла, лугьуз кӀанзава хьи, театрдихъ галаз гьамиша сих алакъа авай кас я. Театрди вичин вахтунда «НуькӀ хала» спектакль адан пьесадай эцигайди я ва гила мадни гьелени авай цӀийи шейэр эцигиз гьазурвал къалурзава. Чна савкьватар яз заз гъанва хьи, исятда чи патай са гъвечӀи картина, ам ахпа вручать ийида. Ва мадни савкьват яз чи патай Сажидин муаллимдиз вичин чӀаларал кхьенвай са гъвечӀи сценка ава, гьам кьилиз акъудда чи артистри исятда. Ва гуьгъуьнлай манидарри са кьадар манияр кьилиз акъудда. Сагърай куьн вири, мубарак хьуй. Гьуьрметлу дустар, Сажидин муаллим, инал лагьайвал, сих алакъа авайди чи багъри лезги театрдихъ галаз. Ва абуру квез исятда са юмордин са кӀус теклифзава килигун. «Вун нин паб я» тӀвар алайбур. Къугъвазвай артистар: Российский Федерациядин лайихлу артист Абдул Гьабибов, Дагъустандин лайихлу артист Агъахан Агъаханов ва Дагъустандин лайихлу артистка Зарифа Кухмазова. Куь капар ягъун тӀалабзава. Лейла, и аппаратурадин гъиляй жезвач я хьи. За гана чубру хурбятата, эрван амаб туга квезва. За чуьнуьх тахтунвадин. Гьеле папа вачир генем хъсара. Ацукь, ацукь, ацукь. Эх, сизи беш шакалу. Валлагь, дуст кас, гьани, вун бахтлу кас, бахтсуз кас. И са-садан читабдани куьне ви бахтлувилин сагълугъда. Сара, сара. За ваз итимди хьиз гаф гуда. Лап валлагь. За гьергиз хьуни, за ликӀри гьерек зун ваз жедай. Яхъ. Яра, ви фамилия гьикӀ я? Я ваз чида зи фамилия чизвач. Алиев, Алиев Али. Бес, а ви бубадин фамилия гьикӀ я? Буба Гьажиева. Вучиз адан Алиева тахьана, Гьажиева я? Гьа? Хъсан. Ада гьина кӀвалахзава? Ида сад лагьайди, амма вичин бубадин фамилия. КӀвалах лагьайтӀа, ам ве Гьажи, адан гьеле куьмекчи валиш. Ну иш, Гъази, а Гьажидин фамилия гьикӀ я? Гьажидин? Гьадани Гьажиев. Ну иш, ина алава жеда вуч кару. АкӀ хьайила, адан фамилия Гьажиева тахьана, вучиз ви бубадин гила Алиева хьанвач? Вучиз ам гатӀунна? Ида, ада а кооперативный техникум кӀелна куьтягьайла, адан паспортни дипломни чи бубадин фамилия хьана. АкӀ ятӀа чавай лугьуз жеди хьи, акӀ ятӀа чавай лугьуз жеди хьи, теллид ваз ихтибар авурвал туш лагьана, ви фамилия къачунач. Ам ви паб туш лагьайтӀа жеда. Жеда, буба. Буба. Зи кӀвале авай паб. ЦӀийи тахьана бес ни чида, гьа? Жеда, жеда, буба. Гьажиди, я кьабул гаф. Чирчикьар, тумур, эх, тумур, дуьз акъатзавай, ахпа зун вахкар маса кӀан сад. Лагь, ваз вуч лугьузва, зун вахкар ахпа. Сад лагьайди, адан фамилия Гьажи. Я, кьвед лагьайди, ада Гьажидин виликди туьквенда кӀвалахзава. Ва пуд лагьайдини, ада вичин фамилия ва вичин халисан паб лагьайтӀа жеда. Чида. Я залум паб, бес зун туман гьахъ туман авачни? Султани, фурни хавата гьада паб Эх, залум паб, бес чаз хизан ава, аялар ава. Бес чаз хайи карвал, а? Бес аялри хъвада, вадин паб хъвада зун, а? Еда, еда, абур ви хайибур туш, туш. Я ура! Абур русский Стоп! Стоп! Зи хайибур, ни хайибур чизва? Стоп! А? Абур бубадин хайи аялар я. Бес зун вуч каши пакини, зун мугьини. Эй, мугьини. Вакай, вакай вуртвади, а? Вади къе куьче пацан. Деда, ура. Ни убе? Зун назад куьче пацан. Эхир зун куьче пацан хьайила. Гила ну бу захта замишваз бу вуч, а? Вака куьче пацан. Ассаламу алейкум. Ни алейкум салам, ви кар тамам. Вуч вуч хтанвай я? А? Хайи зи кӀаниз акъатнавани, ви кӀаниз акъатнавани, исятда килигда зун. Ви фамилия вахъ вуч я? Зи фамилия? Ва, ва. Зун вахъ вуч хъийизвайди? За ваз фамилия лагьана зи. Зи фамилия Гьажиева я. Ваз гила чизвачни? Гьажиева, э? Гьажи. А, Гьажидин фамилия гьикӀ я? Я Гьажидин. Гьажиев, за. Ва, Гьажи, Гьажи. Эй! И чи хуьре кьве кӀвале, кьуд туьквен, вад джип ава. Виш шеф тир. Гьа. Гьа, адан гьахьтин я. Ина вуч ава, касаваз да. Веч ая гьама. Вуч хьана гьама? Гьадан гъилик кӀвалах квай къуллугъчи я, гьадан фамилия ава. Пакал ахмакьди лугьуди жеда белки. Им зи фамилия ала, зи гъилик кӀвалахзавай зи гьавалу Павел лагьана. Конечно, кӀел ама. Пакал вичиз кьвед лагьай Павел я. Зун гьич кӀел факъет, зун, хеса. А? Зе, гьа, вуч рахат са. Аялар. Суд вуч тир, суд, вакай мумкин я фена жаловаться авун суддизни. Ахпа вуч ийида? Суддини, суддини кӀел гьама. Зун хьиз ва, фондихъ гзаф аватӀа, гьада патал заз чир хьухь. Идакай вацвайди, идакай вацвайди. Гьадисди, гьажихъди пул ава, аялар ава, девлет ава, вацвайди. Вириз пагьмур билиди. Аялар закай вацвайди. Гьар узва, эрек къачудай са бутылка пул тӀалаб. Дуьз. Заз аквазва кьван, на хъвадай кьван вун хиве. Юкь, килиг. Ваз вуч чида? Мад къенин къавай зун кӀвалахал килиг. Акван, килиг, вуна гьикӀ пакер чизва хъвадай. Зи тахсирар зи хьи, вун зи камал хъийида. Чна са общий знаменатель жагъурни. Вун общий знаменательдик къведалди. И числительный авай зи паб, гьа чидихъ галаз пагьан куьтягь. Эхир ви аялдин пуч хьанвач, эхир ви пуч хьанвач, беци. А, Закри, ша за куь араяр. Гьа, Карима, на суддиз арза хьи. Чида. Лап чида. Ади хъиялар. Дуьз. Ади хъиялар. Гьажи тӀун мумкин я. Вун кӀвалахдай я. Бес. На лугьуд. Килиг, заз квез гьа, гьа. Юкь, заз килиг. Келле! Судда ваз рахматар туш. ГьакӀа. Фамилия алал гьа никягьдик квачир папаз пагь къузвач лагьана. А, гьакӀ ша чна ихьтин са кар ийин. Гьа? Вуч я? Куьне кьведани, нани ви кайвани гила. Са куьн тавада са куьн. Гьажиди вун са кар. Аялри, гьажи ваз, душмани са фикри герек, заз. Гьа. Акваз, акваз, акваз. Яда, яда, акваз. И вуч я, и вуч я, и рикӀел и пуд мазу. И бутылка патал авурвайди. Гьа? Яда. Пака вачир хьуй, и вири хьтин хатӀ куьмран жеда. Ида вичи кӀелиз. А? Хайри. Я па. Всё. И филис хатӀ гьа рази я. Рази я? АкӀ ятӀа, зун хидари. АкӀ ятӀа заз са шагьвешер, чуьруькар я кьурай пешер, тӀарандиз яхъ жуван гвачер, пара яхар тахьун патал. яз рахун патал, дуствал артух ийин чина, мад чӀулавар тийин чина. Сегьнеда къугъвай артистар: Россиядин лайихлу артист Абдул Гьабибов, Дагъустандин лайихлу артистар Зарипа Кухмазова ва Агахан Агаханов. Гьуьрметлу дустар, чна давамарзава Сажидин муаллимдин чӀехи юбилей ва сегьнедиз теклифзава лезги театрдин артист ва Дербент шегьердин муниципальный ансамблдин солист Руслан Пирвердиеваз. Наз ая халкьдин мани. Квез салам алейкум. Сажидин муаллим, за квез рикӀин сидкьидай къенин югъ мубаракзава. Квез чандиз сагълугъ. 90 йис хьайила гаф гузва, куь гафариз кхьенвай са хъсан мани лугьуда. Къе зун кхьенач. Къе халкьдиз са мани лугьуда за квез, наз ая, ижаза гайитӀа. Ваз барабар и дуьньядал сад авач, вун хьтин са иер гуьзел яр. Вун авачиз и дуьньядал дад авач, акъваз, гуьзел ханум, ханум, Наза я. Чарада заз шекер ханум, Заза я. Акъваз, гуьзел ханум, ханум, Наза я. Чарада заз шекер ханум, Заза я. Акъваз, гуьзел ханум, ханум, Наза я. Чарада заз шекер ханум, Заза я. Акъваз, гуьзел ханум, ханум, Наза я. Чарада заз шекер ханум, Заза я. Акъваз, гуьзел ханум, ханум, Наза я. Чарада заз шекер ханум, Заза я. Акъваз, гуьзел ханум, ханум, Наза я. Чарада заз шекер ханум, Заза я. Чухсагъул. ЦӀийи мани Сажидин Саидгьасанован гафариз композитор Къагьриман Ибрагьимова кхьенвай, тамамарда Дербент тӀвар алай манийрин ва макьамрин муниципальный ансамблдин солистка Сиринат Наджафовади. Квез куь хьанвай 80 йис, яшар мубарак хьуй рикӀин сидкьидай. 100 йис мад хьурай квез. Зун шад я куь чӀалариз кхьивай мани багъишламиша, тахсирдалай вил къачу. Тамамариз чан сагъ хьуй. Чан сагъ. Лезги театрдин артистка Лариса Межидовадиз теклифзава сегьнедиз, адан манидин тӀварни я «Сифтегьан мани». Буюр, Лариса Межидова. Чухсагъул. Сажидин муаллим, квез къенин югъ мубаракрай. Квез Аллагьди мадни къуватар гурай. Мад къведай куь юбилейдиз чна куь жалариз мани лугьуда. Чан сагъ хьуй куьн. За еке гьуьрметдалди сегьнедиз теклифзава лезги театрдин кьилин режиссёр, Российский Федерациядин лайихлу артист Эседуллагь Наврузбековаз. Гьуьрметлу ватанэгьлияр, Сажидин шаир, Сажидин баснописец, Сажидин прозаик, Сажидин инсан, Сажидин драматург лезги театрдин коллективдиз гзаф мукьва я. Вучиз лагьайтӀа, са вахтундани Сажидин чи стхади театр рикӀелай алудай туш. Ада гьелелиг са пьеса хьана чна эцигнава, НуькӀ хала лугьудай. Адан портфельда гзаф пьесаяр ама. ГьакӀ хьайила за рикӀин сидкьидай мубаракзава, гьуьрметлу Сажидин, драматург. И ваз за акъатнавай эхиримжи ктаб багъишда, ина вакайни кхьенва, ктаб кхьенвайди Гьажибабаева Мира Эмирсултановна я. Инал за ваз ихьтин са шиирни бахшзава. Мубаракрай 80 яшар. Крыловни Эзоп, грек хьанай ваз пайдах, Сажидин. Сегьнедалди ийиз куьмек шадарнай на халкь, Сажидин. Бажарагълу Сайдумова эцигнай ви мах, Сажидин. Драматург тирди якъин субутарнай на, Сажидин. Мубаракрай 80 яшар, зирек мадни чи Сажидин, 100 йисарин юбилейни къейд авурай на, Сажидин. Мубаракрай. Сефижат тӀвар алай мани. Гафар Сажидин Саидгьасанован, гьава Мамедали Агъабалаеван. Тамамарда Дагъустандин лайихлу артистка Фаризат Зейналовади. Сажидин муаллим. Гьар са инсан и дуьньядал атайла, вичин патахъ, вичелай са хъсан халкь патал, кӀвал патал, хуьр патал, миллет патал са гел тадайди. Заз чизва вун гьа бахтунин кьисметдихъ агакьна, вуна валай халкьдиз хъсан гел тунвай кас я. Вуна кутур къелемди халкь паталди хъсан емишар гъанвай, ширин емишар ганвай кас я вун. Ви гьар са шиирди, гьар са чӀалани чак хажалат квайдак регьятвал, рикӀиз шадвал кутуна, шадвал квай гафари мадни чаз шадвал гъана чи халкьдиз. Я Аллагь, ваз чандин сагъвал, ваз мадни ви илгьам мадни чӀехи хьурай. Ваз Аллагьди патай ганвай уьмуьрдин кьисмет амай кьван, ваз са юкъузни ван акъваз тавурай, ви илгьамди вак гьар юкъуз са хъсан гуьзел шиир арадал гъиз турай. Вахъ чандин сагъвал хьуй, ви рикӀик мад вуч рикӀин мурадар аватӀа, гьабурни вири Аллагьди кьилиз акъудрай. Мубаракрай ваз. Чна ашукь Шемширахъ галаз къе хъсан савкьват яз мани гьазурнавай тир. Аллагьди кьисметдалди ам операция авуна хьанач. Адаз килигна за къе зи рикӀ алай мани я, са мани багъиш хъийиз кӀанзава ваз мад. Чухсагъул. За еке ашкъидалди сегьнедиз чи «Лезги газет», багъри газетдин атанвай векилриз теклифзава. Абур язва чи гьуьрметлу Мердали Жалилов ва Шагьабудин Шабатов. Буюр. Гьуьрметлу ватанэгьлияр, гьуьрметлу дустар, Сажидинан чӀехи мярекатдин мугьманар, иштиракчияр. Зун бахтлу ксарикай сад яз гьисабзава ихьтин гуьзел мярекатдин иштиракчи хьунай. Зун къведайла, «Лезги газетдин» редакциядин кьиле кьилин редактор Агъариза Узаирович Саидов аваз, вири Куьре эгьли жемятдиз, вири иштиракчийриз мярекатдин юбиляр вич галаз чими саламар рекье тунва, тебрикарни галаз. Газетдин нумрачида ам вич хайи 2 лагьай майдин юкъуз вичин суьрет, кьве камалэгьли Етим Эминан суьрет, Абадалди Сулейманан суьретар алаз, ахьтин гьуьрмет гьелелиг маса юбилярриз агакьнавай туш. Акьван зурба арифдаррин патав чи къенин аямдин арифдар алаз. Гьуьрметлу дустар, и мукьвара акъатнавай гуьзел ктаб ава урус чӀалал, Владимир Бояринова кхьенвай «Кавказдин бармак». Ада таржумачиди гзаф зурба ихтилат кхьенва. Эгер къенин аямдин президентриз дуьньядал ислягьвал, мублагьвал, халкьарин дуствал, садвал таъминариз кӀанзавайтӀа, абуру хкядай рехъ дуьньядин шаирар санал агуддай. «Кавказдин бармак» Кавказдин шиират я, Кавказдин шаиррин сесер я. Кавказ тупламишзавайбур шаирар я, дуьнья хуьдайбурни шаирар я лагьанва. Гьуьрметлу дустар, Сулейман-Стальский райондин сагьибри, руководителри, сифтени-сифте Имам Музамудинович Яралиев кьиле аваз, исятда чи Нариман стха галаз, и саягъ вичин шаирар, культурадин векилар диндирмиш авун, къалурун, руьгьламишун, им неинки гьа шаир или культурадин векил руьгьламишзавай мисал я. Им чи халкь руьгьламишзава. Исятда и сегьнедилай жегьилрихъ элкъвена лагьанвай келимаяр, абур къадакьар хьиз руьгьда гьатзавайбур я. Имам Музамудиновича лагьанвай гьар са келимадихъ гьахьтин важиблувал ава. Акъатдач ахьтин гаф бейнида, ам амукьда яргъалди. Къе, Сажидин муаллим, вун диндирмиш авун, има чуьнгуьр къачуна, саз къачуна, сес ийиз туна. Эгер саз гъиле кьун тавуртӀа, ада садрани вандач, а симер ктӀида, саз яд амукьдач. Шаирдихъ яб таганач хьи, шаирдал чан къведач. Гьавиляй за квез югъ агъуз икрамзава, гьуьрметлу ватандашар. Гьуьрметлу Сажидин, и ихтилатар редакциядин, «Лезги газетдин» тӀварунихъай лагьанвай. «Лезги газет» гьакъикъатдани миллетдин къул я, жезмай кьван ада вичин къулав вири ватандашриз чка гузвайди я, лап хъсан чимивал, багъривал къалуриз, вучиз лагьайтӀа куьнени газетдиз гьахьтин багъривал ийизвайди я. Сагърай куьн гьамиша. Гила жуван патай чи гьуьрметлу юбилярдиз са тӀимил зарафатдик кваз, хъуьруьндик кваз кхьенвай чӀал кӀелун кӀанзава заз. Сажидин дуст, накьни, къени, пакани, тукӀун тийиз хьайитӀани Шабани, давам хьурай ви суварин кампани, Разивалда валлагь кесиб папани. Бес жеда чаз кьве векь, кьве хъач, кьиф хьун. Зи гъун кӀани мани лугьуз югъ йиф хьун. Гьич чӀур жедач чи мецериз зайиф хьун. Ахвар ерли тавуртӀани гьайиф хьун. Чун чӀаларин жеда уьткем къирятдал, югъ гатада физ са задан гьаятдал, тарифарна нуькӀ хъалайрин нубатдал, рази жедач гьеле са бир бубатдал. Гъиле яда къажгъанризни хъазанриз, зурун кварар хкиз цӀийи мизанриз, чун аквада кьарай квахьна хизанриз, ухшамиш яз сур вахтарин мазанриз. Чибур чӀалар, емишар ишит тежер. Идаз, адаз пай авунал кӀит тежер. Дергесар хьиз я векь ягъиз куьд тежер. Хуьруьн нуькӀвери санихъ хьиз куьд тежер. Ахьтин илгьам, ахьтин цавар ава чахъ, ахьтин рувар, гьахьтин къавар ава чахъ, СтӀал булах чи бахтавар ава чахъ, ви юбилей чӀехи сувар ава чахъ. Гьуьрметлу юлдашар, за куь фикир яргъалди желб ийидач. Сажидин вуж ятӀа, вуч кас ятӀа, гьинай ятӀа, виридаз чизва. За куь фикирдиз агъадихъ галаз шиир гъида, ам заз зи вилера гьикӀ аквазватӀа. Гафар виняй, крар агъуз, хьайи туш ви гьич са чӀавуз, аватдач гьич ви кьил хуруз, за лугьузва ваз, Сажидин. Гатфарин рагъ аваз пеле, кӀулал кьунвай халкьдин шеле, са бязибур гьахьда хъиле, акур чӀавуз вун, Сажидин. Вун устад тир виляй чӀалан, бязибуруз жезва залан, татуй абур акал далан, ви къапудин сивихъ, Сажидин. Бегьерлуди я на цанвай тум, гьикӀ алакьна валай залум, шииратдай акъудиз гум, гьазур я кьван вун, Сажидин. ПӀатӀал ийиз къадим тарих, гьикӀ ийин лагь за ви синих, вун уьмуьрдихъ къе хьиз къаних яз амукьрай, дуст Сажидин. Шад я валди Шагь, Шалбуздагъ, пуд СтӀалрин гъвечӀи тир рагъ, вун эбеди амукьуй сагъ, чи илгьамдин нур, Сажидин. Заз чизва вун итим туш буш, шпагат кьуьл язва чаз хуш, гьалал хьуй фу хъвадайни нуш, зирин кӀвачер квай, Сажидин. Агакьнавай 80-дав яш, на лугьуди беден я кӀаш, хьайи йисар хьанва, дуст, лаш, гьакьванбур мад хьуй, Сажидин. Илгьамдин сел мажал тагуз гьа ви кьилел къуй, Сажидин. Шагьабудин шаир Макьа, ви дустарикай сад я мукьва, вун акун чи аваз юкьва, зи мурад я, чан Сажидин. Сагърай «Лезги газет». Хабар яхъ вуна. Гафар Сажидин Саидгьасанован, гьава Маина Абдулмуталибовади. Тамамарда Мамед Муслимова. Хабар яхъ вуна. Вун эгет вуна. Вал залай фена гьикӀ акъвазва, вал залай фена гьикӀ акъвазва, гьикӀ акъвазва зи яр. Амма исятда заз сегьнедиз теклифиз кӀанзава Максим Алимоваз, чи чӀехи шаир, халкьдин, Дагъустандин халкьдин шаир Хуьруьг Тагьиран хва я, алай вахтунда зегьмет чӀугвазва лезги писателрин союздин председатель Алим Максимов. Салам алейкум виридаз квез. Къе ихьтин шад межлисдал атунал зун гзаф шад я. Авазва ахьтин инсанар, фамилни лагьайла, тӀварни лагьайла, бубад тӀварни кьурла, вуж ятӀа бязи шаирар чир тахьана. Сажидин лагьайла са гаф виридаз хъсан чизва. Авазва ахьтин шаирар, ктабар кхьизва йиса са шумуд, гьабур кьилелай къенелди кӀелайлани, гьам куькай ятӀа, вуч лугьузватӀа, кьил акъат тавуна амукьзава. Сажидин шаирдин са цӀар лагьайла, месела, вун накь вучиз атанчирла, виридаз чир жезва, вуж ятӀа, гьикӀ ятӀа, гьихьтин кас ятӀа, гьихьтин шаир ятӀа. ГьакӀ хьайила, къе заз са тӀимил регъуьвал ава, адан гафар ван хьана ихьтин. Ада лагьана и мукьвара, и фонд ава, благотворительный фонд «Просвещение». Зун исятда хьанва гьа фондунин ГьикӀ лугьуда, вице-президент. И Файзудина лугьудайвал бицӀи президент. Гьаниз и союздин председательни хьайила, Сажидин муаллимди лагьана чаз, акъудур и СтӀал Сулейманан, Етим Эминан, Хуьруьг Тагьиран шиирар акъудзава лагьайла, акъудур лагьана, чун гьеле сагъ ама лагьана, гьа рагьметлубурун шиирар акъудур лагьана. Гила сагъ амайбурун шиирарни акъудда, инал ваз гзаф хиве кьурбурни хьанва. Чнани союзди исятда тешкилзава звание, тӀвар, лезги халкьдин шаир, гьада положение туькӀуьрзава, фонд тешкилзава. Гьа лезги халкьдин шаир лагьай тӀвар гузвайбурун списокда вун ква, Сажидин муаллим. Гьайиф хьи, белки Дагъустандин халкьдин шаир жедалди вилик мумкин чна ава, вакай халкьдин шаир. Гьайиф жезвай кӀвалах сад я хьи, ахьтин гьи тӀварар, гьи гьуьрметар, наградаяр а чӀавуз гузвач чна, уже гьабурукай дад хкудиз тежезмайла, чӀехи яшар хьайила, чӀехи вахтар фейила. Вахтунда гьабур чивай агакьар жезвач шаирри. Къе инал чна за вири союздин правлениедин членрин патахъай кхьенвай гьуьрметдин адрес туькӀуьрнава, им ваз чна за гузва. Пуд СтӀалар. Гафар Имам Яралиеван, гьава Къагьриман Ибрагьимован. Тамамарда Садагетханум Саидовади. мани квез чи программадик. «Багьа я заз СтӀалар». Гафар Сажидин муаллимдин ва гьава Маин Абдулмуталибовдин. Тамамарзава чи акьалтзавай несил, чи культурадин, медениятдин Рагьман ва Мадина Ибадуллаевар. Буюр. Азиз дустар, Махачкъала шегьердай хтанва чаз шаирни я, манидарни Дилмира Ашурбекова, ада квез «Стхаяр» тӀвар алай мани бахшда. Сажидин муаллим, квез къенин хайи югъ мубарак хьурай. Квез Аллагьди яргъи уьмуьрар гурай, виш йисан. Дуьньяд винел писни хъсан кьатӀана, кхьиз вуна шиирдалди датӀана, ингье 80 йисар хьанва атана, Аллагьди хуй вун чи шаир Сажидин. Ви уьмуьрда такуна ваз кӀуьгьуьди, на датмишнай цурудини икӀуьди, кьисмет хьана ваз гьар са югъ экуьди, Аллагьди хуй вун чи шаир Сажидин. Шаир я вун, ширин рахар мезавай, зегьметда гьахъ патал кьаз фу незавай, хайи халкьдихъ датӀана рикӀ шезавай, Аллагьди хуй вун чи шаир Сажидин. Акьул-камал гьуьл хьиз ви лап дерин, дамах я вун Лезгистандин гьар хуьруьн. Гьамиша ви сивел алаз шад хъуьруьн, Аллагьди хуй вун чи шаир Сажидин. Кьилиз акъата вун патал ви къастар, атанва чун, лугьуз къе ваз шад тостар, галаз вири мукьва-кьили ва дустар, Аллагьди хуй вун чи шаир Сажидин. Дилмирадиз лап буба хьиз хайи тир, багьа инсан, багьа инсан, эхир хъсан хьайи тир. Веледдиз хьиз рикӀин сир заз гайи тир, Аллагьди хуй вун чи шаир Сажидин. Аллагьди гурай яргъи, шад уьмуьр чи дидеди, камаллу стхаяр заз ханавай и дуьньяди. Адалай гана салам, стхаяр, квен къецелай, рахада заз ширин, лугьуз чан ваз мецелай. Зи уьмуьр шад авур, зи гьар югъ дад авур, стхаяр, играми зи хабарди туш за куь хатур. Зи уьмуьр шад авур, зи гьар югъ дад авур, стхаяр, играми зи хабарди туш за куь хатур. Стхаяр, куьн вуч багьа я, рахай рикӀин дава я, за чӀугвазвай зи нефесдин даими хьи гьава я. Стхаярди кӀани милиз вилелайни дерин тир, Аллагьди квез чандин сагъвал, бахтар гурай ширин тир. За гьич куь гафунал гаф садрани эцигдай туш, стхаяр, гьич садавни маха куьн эцигдай туш. Уьмуьрда гьар са вахт даяхар гъиз, стхаяр, чи кьилин куьтягь тежез дамахар гъиз, стхаяр. Зи уьмуьр шад авур, зи гьар югъ дад авур, стхаяр, играми зи хабарди туш за куь хатур. Зи уьмуьр шад авур, зи гьар югъ дад авур, стхаяр, играми зи хабарди туш за куь хатур. Стхаяр, куьн вуч багьа я, рахай рикӀин дава я, за чӀугвазвай зи нефесдин даими хьи гьава я. Стхаярди кӀани милиз вилелайни дерин тир, Аллагьди квез чандин сагъвал, бахтар гурай ширин тир. Стхаяр, куьн вуч багьа я, рахай рикӀин дава я, за чӀугвазвай зи нефесдин даими хьи гьава я. Стхаярди кӀани милиз вилелайни дерин тир, Аллагьди квез чандин сагъвал, бахтар гурай ширин тир. ТӀварар куьн вири, лезги халкь. Азиз дустар, мад кьве юлдашдиз теклифиз кӀанзава за сегьнедиз. Лезги газетдин хсуси корреспондент ва композитор Къагьриман Ибрагьимов. ва Билиждин аялрин кӀвалин муаллим, художник Меликмамед Гъабалаев. Буюр. Гьуьрметлу Куьре вилаятдин эгьлияр! Къе дугъриданни еке са чи Лезгистанда, гьакӀ Дагъустанда чӀехи суварин югъ я. Инал лагьайвал, Сажидин гьакъикъатдани Сажидин тӀварцӀелди, гьадан краралди, гьадан алакьунралди, гьадан бажарагъди вичи вич хкажнавай инсан я. Виридаз ам сейли я, виридаз ам хуш я ва виридаз ам чизва, вучиз лагьайтӀа ам халкьдин арада ава. Халкьдин инал гзаф тарифар авун, за гзаф яргъияр ийидач, вучиз лагьайтӀа яргъал физ мярекат Билиждин жемятдин патай, Билиждин интеллигенциядин патай. За квез, Сажидин муаллим, Сажидин шаир, Сажидин писатель, вири ибараяр квез лайихлу я, квез куь юбилей тебрикзава. Ва са гъвечӀи шиирни кӀелиз кӀанзава. Сулейманан шаирвилин булахдай на хъвана яд, шадарзава къе эллер, чи халкьдикай, рушарикай кӀвалахдай чӀалар хьиз секин жезвач ви гъилер. Шиирарни суьгьбетар ви къалин я, гьар са инсан гафаралди чӀугвада. Дустар бул хьуй, вах, стха кьван ширин я, дуст душмандиз далу галаз аквада. Вун бахтлу я, гъед хьиз цавуз акъатай, кьунва халкьди багьадиказ вун вине. Ракъин нур хьиз кӀвалин юкьвал аватай, ви манияр гьатна гьар садан рикӀе. Мубаракрай ваз юбилей, Сажидин. Яргъи уьмуьр, сагъ чан хьуй вахъ, Сажидин. А яратмишунрин рекье чна кӀвалахиз еке вахт я, куь чӀалариз, къанвай чӀалаз мани кхьенва, манияр халкьдинбуруз элкъвенвайбур ава инал, Бажанахъ мани, Лезгистан мани ва хейлин маса манияр ацӀанва. Исятда Мелик муаллимдини аялрин яратмишунрин кӀвалин патахъ ва вичин патахъ. Гьуьрметлу юлдашар, къе чаз еке сувар я Куьре пата. Сажидин халу чи мукьва-кьилин я, яр-дустин я, и чӀехи буба ватӀа жеда я. Чаз чуьлуь яратмишин аялри ана кӀваляй атана, чаз са гаф лугьуз кӀанзава. Кьве гаф Сажидиназ. Куьреда мехъер, Куьреда зуьрне далдам, шаиратдин сувар я ам. Гьар кьуьл рикӀин яргъи мензил ава Лезгистандин шаир, муаллим хва Сажидин, зи халкьдин галаз юбилейди мубаракзава ваз. Туш я зун перишан, шаирдин амай кьван сес-ван. Къелем хъуьцуь, гаф кӀани, руьгь жегьил, кам кьезил. Сажидин, зи халкьди галаз юбилей мубаракзава ваз. Гьуьрметлубур, квез аквазвайвал, Аякам ансамблдин солист ва Аякам ансамблди квез кьве мани тамамарда. Сад Мамедали Агъабалаева Сажидин Саидгьасанован чӀалариз кхьенвай Гьарай гуж мани ва кьвед лагьай мани Къагьриман Ибрагьимова Сажидин Саидгьасанован гафариз кхьенвай Лезгистан мани тамамарда. Ансамблдин солист Славик Рамазанов. Яратма вуч аквадатӀа вилериз, лугьуз са паб физвай чилел чимериз, бязи сусар ябни дакӀуз уьмериз, кӀвалахди физ хквез валай гьарай гуж, я кӀвал камач, я кӀвал камач аямда, ихьтин суса михьи хата хьун баяхда. Я кӀвал камач, я туш. Аял ганач гурудилай негь гудай, жагъурда вич лампади хьиз вегь гудай, къаридиз кул-кушад гъиле пегь гудай, къуш хьиз къекъвез залай гьарай гудай, вич вичикай хийир гуз сусади, патал багьа кьилар гада хъсанди. Вич вичикай хийир гуз сусади, патал багьа кьилар гада хъсанди, гуз зегьметар чӀугурдани хъсанди, сусад фириз хквезвалда гьарай гудай, гуз зегьметар чӀугурдани хъсанди, сусад фириз хквезвалда гьарай гудай. Ганач кӀвале акьул гудай буьзуьбур, гьаят шер я адан тек зизибур, эгер табиат лугьузватӀа назибур, чир жеда квез аквада ви гьарай гудай, лугьумир зун акси сусад куша я, чидин са фу женнетдин са гьуьруь я. Лугьумир зун акси сусад куша я, чидин са фу женнетдин са гьуьруь я, са чидиназ вуч ийиз куьруь я, лугьуз кутаз туш жедани гьарай гудай, са чидиназ вуч ийиз куьруь я, лугьуз кутаз туш жедани гьарай гудай, са чидиназ вуч ийиз куьруь я, лугьуз кутаз туш жедани гьарай гудай, са чидиназ вуч ийиз куьруь я, лугьуз кутаз туш жедани гьарай гудай. Чухсагъул. Мубарак хьуй, Сажидин халу, квез къенлай яшар генани агалкьунар хьурай куьне. Лезгистан мани. Махачкъала шегьердай хтанвай жегьил манидар Тимур Загирова чи баркаллу хва Сулейман Керимов тӀвар алай мани бахшзава квез. Сажидин муаллим, ваз зун хайи югъ мубаракрай. Чандин сагъвал гуй Аллагьди ваз, уьмуьрди яргъи. Сагърай. Сагърай, лезгияр. Ай, сагъ. Еке къимет гузва за ви дидедиз. Вун и хва ханавай и дуьньядиз, гележегдиз алахънавай чи хъсан, чи даях я вун, Керимов Сулейман, чи дамах я вун, Керимов Сулейман. На лекье хьиз ганва вун къубариз, чи Гьажидин тӀвар хьана цавариз, четин чӀавуз жуван халкьдиз гуз куьмек. Гьар са карда Сулейман вун я зирек, гьар са карда Сулейман вун я зирек, вун Керимов Сулейман, чи дамах я, Шамилдин гъалибвилин пайдах я. Халкь паталди чӀугвазвай зегьметар, Аллагьди ваз мадни гурай девлетар. Эй, Сулейман, халкьдихъ галаз сив сад яз, дуьньядин вине, уьмуьрда вири шад яз, хайи халкьдин рикӀе авай мурад яз, мурад яз, сад Аллагьди яргъи уьмуьр гурай ваз, сад Аллагьди яргъи уьмуьр гурай ваз. Агъзуралди куьмекнава екедиз, чи мусурман халкьариз хьиз Меккедиз. Эй, Керимов Сулейман, вун гьуьрметлу са инсан яз чизва вири уьлкведиз, са инсан яз чизва вири уьлкведиз. Са гьадис начагъзавай аялар, куьмек гур тир ви рикӀевай хиялар. Эй, Сулейман, лугьузва ваз вирида, аферинар, гьам куьлуьда ирида, аферинар, гьам куьлуьда ирида. Вун Керимов Сулейман, чи дамах я, Шамилдин гъалибвилин пайдах я. Халкь паталди чӀугвазвай зегьметар, Аллагьди ваз мадни гурай девлетар. Эй, Сулейман, халкьдихъ галаз сив сад яз, дуьньядин вине, уьмуьрда вири шад яз, хайи халкьдин рикӀе авай мурад яз, мурад яз, сад Аллагьди яргъи уьмуьр гурай ваз, сад Аллагьди яргъи уьмуьр гурай ваз. Сагърай чи. Аллагьди хуьй куьн, лезгияр, сагърай лезгияр. Квез виридаз яргъи уьмуьр гурай. Сагърай чи лезги халкь. Сагъ. Азиз дустар, за исятда сегьнедал теклифзава Сажидин муаллимдиз пишкешар гуз кӀанз атанвай юлдашар авалда, за теклифзава виридаз экъечӀун сегьнедиз, гьахьтинбур аваз хьайитӀа чи залда. Куьн инжикли тахьун тӀалабзава, яргъалди физва чи шад мярекат. Гьавиляй ахьтин юлдашар аваз хьайитӀа, буюр лугьузва. Сажидин муаллимди мубарак лугьузва. Адет яз, са касдикай рахадайла, дуьшуьш кьван четин жеда. Ам гзаф чидайла, вуч хкяда, тӀимил чидайла, вуч лугьуда. Сажидин муаллим заз лап фадлай чида. Сажидин муаллим заз гзаф чида. Мумкин я куьне за куьрелди лугьуда. Зун Аллагьди гайи кас я. Зи кьисметди заз чин гана. Зи уьмуьрдин рекье ихьтин арифдар, камаллу кас зал гьалтна. Уьмуьрдин жигъиррай къекъведайла заз ада гзаф-гзаф куьмек гана, чухсагъул. Мадни къе за дамах гваз и микрофондихъай лугьузва. Заз вири бинеярни авазва, Сажидин муаллимди са вахтунда чи газетдин редакцияда кӀвалахна. Къени чи алакъаяр сихбур я, гьар йикъанбур я. Чухсагъул, Сажидин муаллим. Сажидин муаллим, зи патай, коллективдин патай квез мубаракрай къенин югъ. Коллектив вири ина авазва. Завай даже дежурный таз хьанач. Виридаз куьн истеклу я, багьа я, играми я, гьуьрметлу я. Квез чандин сагъвал гуй, яргъал уьмуьр хьурай, квез мад уьмуьр менфятлуди, бегьерлуди, девлетлуди хьурай. Заз чидай гьалда, гьуьрметлу юлдашар, исятда чна юбилярдиз гаф гузва. Буюр, Сажидин муаллим, куь рикӀе вуч ятӀани лагь. Гьуьрметлу Куьре эгьлияр, гьуьрметлу зи лезги халкь, гьуьрметлу зи райондин руководство, гьуьрметлу Имам Низамудинович, гьуьрметлу Мамед Магарамович ва амай вири камал эгьлияр къе атана, вири кӀвалахар гадарна, зи и шад межлис къурмишна, квез за юкь агъузна икрам ийизва. Зун гьа квез чидай Сажидин я. Гьа квез чидай Сажидин я, дуьньядилайни фида. Амма за зи чан, зи рикӀ, зи илгьам халкьдиз туна фида, зун рекьидач. Зи илгьам амукьда халкьдин арада. Дуьньядал инсан яз халкь вуч я, амма тӀебиатдин шартӀаралди жуьреба-жуьре гьайванар, ничкъирар, набататар хьана, чакай инсанар хьанва. Заз кӀанзава хьи, заз чи бубайри лагьанва хьи, инсан яз хайиди, инсан яз твах, инсанвилелди дуьньядилай алад. Квез мад несилди квез чухсагъул лугьудайвал. Завай белки вири кӀвалахар и гафарал лагьайтӀани, кардал алакьзавачирди, за квевай багъишламишун тӀалабда. Закай бейкеф хьайидаз за багъишламишун тӀалабда. Залай алакь тавур крариз за багъишламишун тӀалабда. Куьз лагьайтӀа, чи гьар садан рикӀе ргазвайди я зурба кӀвалахар ийиз. Аллагьди гьар са касдин хъсан вуч мурад аватӀа, гьам кьилиз акъудда, еке тир бахтлу уьмуьрар гуй квез. Зун шад я, Нариман Шамсудинович, иллаки куь командадиз. Заз аквазва хьи, неинки куьне авунвай хатур анжах са Сажидиназ туш, чи культурадин къуллугъчийриз, чи искусстводин лайихлу инсанриз, чи медениятдин, эдебиятдин камал эгьлийриз за гьуьрмет я. И сеферда зи адресдиз вири лагьай гафар къиметлу за зи халкьдиз бахшзава. Чухсагъул, аферин. Гьуьрметлу дустар, чаз исятда программадик кьве мани кума, сад Керим Камилов, чи гьуьрметлу манидар, ва къадим Дербент шегьердай атанвай Ашукь Алихан, лезги иви. Гьуьрметлу дустар, Сажидин муаллимдиз гзаф шиирар авайди, ну, ацӀана ктабарни ава. Ну, за язавай шиир, има лап хьанайтӀа кӀандай дуьньяда, хьанайтӀа. Ну, жезвач, ну, хьанайтӀа. Гагь рагъ кьилел, гагь варз кьилел акуна са бахт тушни чилел. Гагь варз кьилел, гагь рагъ кьилел акуна са бахт тушни чилел. И дуьньядин гуьрчегвилел ашукь жедай, вилер кӀандай, ашукь жедай, вилер кӀандай. И дуьньядин гуьрчегвилел ашукь жедай, вилер кӀандай, ашукь жедай, вилер кӀандай. Авур хатур тийиз къе хуьн, сада-садан хатурар хуьн. Авур хатур тийиз къе хуьн, сада-садан хатурар хуьн. Жегьилвилин ялав туьхуьн, тийир къизил гуьлер кӀандай, тийир къизил гуьлер кӀандай. Жегьилвилин ялав туьхуьн, тийир къизил гуьлер кӀандай, тийир къизил гуьлер кӀандай. Дуьнья гуьзел ятӀа гьикьван, гъетериз куьн тамаш хьана. Дуьнья гуьзел ятӀа гьикьван, гъетериз куьн тамаш хьана. Сад Аллагьди тахтуниз кьван хкаж жедай цӀилер кӀандай, хкаж жедай цӀилер кӀандай. Сад Аллагьди тахтуниз кьван хкаж жедай цӀилер кӀандай, хкаж жедай цӀилер кӀандай. Буюр. Лезги стхаяр, квез виридаз ассаламу алейкум. Сажидин муаллим, вазни чи лезги халкь патал ассаламу алейкум. Ваз и алукьнавай юбилейдин 80 лагьай йис ваз Аллагьдин патай, лезги халкьдин патай мубарак хьуй. Вун гьамиша чи лезги халкьдин вилик кӀвачел, чиник хъвер аваз, шад яз чаз акурай. Амма за ваз гаф гузва, ви на заз гайи ктаб. А ктабда заз виридалай бекемиш хьанва кьве мани: сад я «Чан диде», кьвед лагьайди «Лезги чӀал». за абурун кьведни, иншаллагь, и йикъара, и йисан къене кьилиз акъудзава. Гьуьрметлу дустар, чна гьа иналди къе Сажидин Саидгьасанован 80 йис хьанвай юбилейдиз бахшнавай программа куьтягьнава. Квез виридаз, райондин руководстводиз, райондин культурадин ва информациядин управленидиз, вири стхайриз, вахариз, къе иштиракчийриз чухсагъул лугьузва. яз рахун патал, дуствал артух ийин чина, мад чӀулугъар тийин чина. Сегьнеда къугъвай артистар: Россиядин лайихлу артист Абдулгьабибов, Дагъустандин лайихлу артистар Зарипа Кухмазова ва Агахан Агаханов. Гьуьрметлу дустар, чна давамарзава Сажидин муаллимдин чӀехи юбилей ва сегьнедиз теклифзава лезги театрдин артист ва Дербент шегьердин муниципальный ансамблдин солист Руслан Пирвердиеваз. Наз ая халкьдин мани. Квез салам алейкум. Сажидин муаллим, за квез рикӀин сидкьидай къенин югъ мубаракзава. Квез чандин сагълугъ. 90 йис хьайила гаф гузва, куь гафариз кхьенвай са хъсан мани лугьуда. Къе зун кхьенач. Къе халкьдиз са мани лугьуда, за квез наз ая, ижаза гайитӀа. ханум, наз ая, чарадазва шекер ханум, саз ая. Чухсагъул. ЦӀийи мани Сажидин Саидгьасанован гафариз композитор Къагьриман Ибрагьимова кхьенвай, тамамарда Дербент тӀвар алай манийрин ва макьамрин муниципальный ансамблдин солистка Сиринат Наджафовади. Квез кхьенва 80 йис, яшар мубаракрай рикӀин сидкьидай. 100 йис мад хьурай квез. Зун шад я куь чӀалариз кхьивай мани, багъишламиша, тахсирдалай вил къачу. Тамамариз чан сагъ хьуй. Чухсагъул. Чан сагъ. Лезги театрдин артистка Лариса Межидовадиз теклифзава сегьнедиз, адан манидин тӀварни я «Сифтегьан мани». Буюр, Лариса Межидова. 120 йис, Етим Эминан, Хай-Мичед Гьамидовадин, Шаимир Мурадовадин, гьабурухъ галаз чи Сажидин муаллимдин 80 йис тамам хьунихъ галаз тӀвар кьуна, гьабуруз кьилди теснифнавай тамаша-концерт эцигнава, Махачкъала шегьердин зрителдиз чна ам къалурнава, и мукьвал вахтунда куь райондизни, куь агьалийризни къалуриз гьазур я чун. Чун Сажидин Сажидималовичакай рахадайла, лугьуз кӀанзава хьи, театрдихъ галаз гьамиша сих алакъа авай кас я. Театрди вичин вахтунда «НуькӀ хала» спектакль адан пьесадай эцигайди я ва гила мадни гьелени авай цӀийи шейэр эцигиз гьазурвал къалурзава. Чна савкьватар яз гъанва хьи, исятда чи патай са гъвечӀи картина, ам ахпа вручать ийида. Ва мадни савкьват яз чи патай Сажидин муаллимдиз вичин чӀаларал кхьенвай са гъвечӀи сценка ава, гьам кьилиз акъудда чи артистри исятда ва гуьгъуьнлай манидарри са кьадар манияр кьилиз акъудда. Сагърай куьн вири, мубарак хьуй. Гьуьрметлу дустар, Сажидин муаллим, инал лагьайвал, сих алакъа авайди чи багъри лезги театрдихъ галаз. Ва абурукай исятда са юмордин са кӀус теклифзава килигун. «Вун нин паб я» тӀвар алайбур. Къугъвазва артистар: Российский Федерациядин лайихлу артист Абдул Гьабибов, Дагъустандин лайихлу артист Агъахан Агъаханов ва Дагъустандин лайихлу артистка Зарифа Кухмазова. Куь капар ягъун тӀалабзава. Лела, и аппаратурадин гъиляй жезвач я. За гана чубру хургатата, гьерван амак тугар хивезва. За чилик достунвадини. Гьеле паб вачир герен хъсара. Ацукь, ацукь, ацукь. Сизи беш шехалу. Валлагь, дуст кас, гьани, вун бахтлу кас, бахтсуз кас. Ваз качина, зина ваз я, и са садар чна кьведа хиве, ви Хтулни сагълугъда. Сара, сара. Ухаш, жейрандин нек сифте. Къачу са кӀус гьаракай, къари патахъ зун нек. Лагь, лагь, лагь. Зун вахтсуз гелди, лагь, лагь. Лагь. Я, къе вуч кӀандайди, лагь. Еда, эгер хвена хьайитӀа, ахпа вуч ийида? Еда, за ваз итимди хьиз гаф гуда. Лап валлагь, за гьердиз хьани, за литр гьерек зун ваз жеда. Лагь, я, яхъ. Еда, ви фамилия гьикӀ я? Я вакъиа лугьузва. Ваз гила зи фамилия чизвач. Алиев я вун. Алиев Али. Бес, а ви бубадин фамилия гьикӀ я? Буба Гьажиев. Вуч адан Алиев тахьана, Гьажиев я. Гьа? Хъсан. А гьина кӀвалахзава? Еда, сад лагьайди, амма вичин бубадин фамилия. КӀвалах лагьайтӀа, ам ве, Гьажи, адан гьеле куьмекчивал. Ну иш, Гъази, а Гьажидин фамилия гьикӀ я? Гьажидин? Гьадани Гьажиев. Ну иш, ина алава жеда вуч хьанва? АкӀ хьайила, адан фамилия Гьажиев тахьана, вучиз ви буба гила Алиев хьанвач? Вучиз ам тахьана? Еда, ада а кооперативный техникум кӀелна куьтягьайла, ада паспортни, дипломни чи бубадин фамилия хьанва. АкӀ ятӀа чавай лугьуз жеди хьи, акӀ ятӀа чавай лугьуз жеди хьи, теллид ваз ихтибар авурвал туш лагьана, ви фамилия къачунач. Ам ви паб туш лагьана жеда. Еда, буба. Буба. Зи кӀвале авай паб. ЦӀийи тахьана бес ни чида, гьа? Еда, еда, буба, буба. Гьажиди, я кьабул вуч капан? Чичикъар. Чичикъар, тумур, эх, тумурда, дуьз акъатзавурда ахпа зун вахар маса кӀан сада. Лагь, ваз вуч лугьуз кӀанзава, зун вахар ахпа. Сад лагьайди, адан фамилия Гьажи. Я, кьвед лагьайди, ада Гьажидин виликди туьквенда кӀвалахзава. Ва пуд лагьайдини, ада вичин фамилия ва вичин халисан паб лагьана жеда. Чида. Я залум паб, бес зун тӀума гьахъ кван авачни? Султани, фурни хавата гьада паб куьтягьда. Эх, залум паб, бес чаз хизан ава, аялар ава. Бес чаз хайи кармал, а? Бес аялри гьакӀ ягъиз, вадин паб куьтягьда султан, а? Еда, еда, абур ви хайибур туш, туш. Я уграш! Абуруз капаниз вахъ кӀанзава. Стоп! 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 Зи хайибур михатмесибур, ни хайибур чизва? Стоп! А? Хетте, хетте, хетте. Хетте, суя кӀанзава, я, я, я. Абур Ла, ла. Са ваз фамилия лагь зи. Зи фамилия Гьажиева я. Ваз гила чизвачни? Гьажиева я? Гьажи. А, Гьажидин фамилия гьикӀ я? Гьажидин. Гьажиев, за Гьажи, Гьажи. И чи хуьре кьве кӀвале, кьуд туьквен, вад жип ава. Ви шеф тир? Гьа, гьадан Гьажиев я. Ина вуч ава, касалар жеда? Я чӀай гьава. Вуч хьана гьава? Гьадан гьеле кӀвалахда коррупция я, гьадан фамилия ава. Пака ахмакьди лугьуди жеда хьи, им зи фамилия ала, зи гъиле кӀвалахзавай зи гьавалу памя лагьана. Конечно, чӀай гьава. Пака вичиз кьве лагьай фамилия. Зун гьикӀ хкведа, зун, вуч кас я? А? Зе, гьа, вуч рахат за. Аялар. Суд вуч тир, суд, вакай мумкин я, жаловаться авун суддизни. Ахпа вуч ийида? Суддини, суддини кӀе гьава. Суддиз ва, фундихъ гзаф аватӀа, гьада патал чир хьухь. Идакай вацвайди квахьани, идакай вацвайди. Гьадазни гьажихьтин пул ава, аялар ава, девлет ава, квахьзавайди. Виз квахьзава вилиди. Аялар закай вацвайди. Гьар узва, эле къачуда са пулда пул тӀалабзава. Дуьз. Заз аквазва кван, на гьада кван, иби. Юх, килиг. Ваз вуч чида? Мад къенин къавар, зун кӀвалахал килиг ийида. Акван, килиг ийин вуна гьикӀ капчар чизва хъведа. Зи тахсирар зи хьи, вун зи камал хъийгъа. Чна са общий знаменатель жагъурни. Вун общий знаменатель къведалди. И числительный вази ба, гьачидихъ галаз пагьали куьтягь. Эхир ви аялриз пуч хьанвач, эхир ви пуч хьанвач, беци. А, Сакри, ша за куь араяр. Гьа, Карима, на суддиз арза кхьи. Кхьида. Зи фамилия. Ва кхьида. Ади хъиялар. Дуьз. Ади хъиялар. А гьажи тӀун мумкин я арада. Вун кӀвалахдай я. Килиг, заз квез гьа, гьа. Судда ваз рахмакьар туш, э? ГьакӀа, фамилия ала лагьана никягьдик квачир бубаз пагь гузвач лагьана. А, гьакӀ ша чна ихьтин са кар ийин. Гьа? Вуч я? Куьне кьведани, намни ви кайвани, са куьн тавурла са куьн. Гьажиди вун са кар. Аялри, гьажи ваз, дуьшмани са фикир герек, заз. Гьа. Ваз, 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 ваз. Яра, яра, яра. И вуч я, и вуч я, и бутылка патал авурвайди. Гьа? Иеда. Пака вачир хьухь, и вири гьакӀ жеда. Идани куьтягь. А? Хайир. Я кӀва. Всё! И филис хатурай меслятдал рази я. Рази я? КӀекӀеда, зур хидари. Кьуьзуьз хъсан вишер, чуьруькар я кьурай пешер, тӀарандиз яхъ жуван гвачер, пара яхар тахьун патал. Йисарин сан чидай туш, гевд алачиз и чилелай фидай туш, я намусдал чпин леке гъидай туш, вун бахтунин гъед кьилел алаз хьайиди я. Сулейманан бажарагъ пай гайи, аялзамаз кайибурун тай хьайи, гьахъвал хуьнин рекье рикӀер цӀай кайи, ви аялвал дяведин цӀу хьайиди я. Дурум гана вуна четин крариз, хьанач са гаф ван тахьай ви япариз, дабандавай цацун тӀалди ахвариз ракъур тийиз вун йифера хьайиди я. Эвезда ваз илгьамдикай гана пай, рифма, везин дуьз гъунай ваз авач тай. Гзаф рахун са нукьсан я им вак квай, мез авазлал лагьай шаир хьайиди я. Гьар са кардик кьил кутаз вун я вердиш, хайи халкьдин кьисметди ийиз тешвиш. Сажидин, вун виш йисуз хьухь яшамиш, девлетар гваз дуьньяда вуж хьайиди я. Гьуьрметлу дустар, Сажидин муаллимдиз вичин къенин юбилей мубарак авун патал чна сегьнедиз теклифзава Сулейман-Стальский район, муниципальный райондин кьил Абдулмуталибов Нариман Шамсудиновичаз. Гьуьрметлу юлдашар, гьуьрметлу дустар, гьуьрметлу мугьманар, гьуьрметлу Сажидин Саиджамалович. Гьакъикъат я, къе чна шад гьалара районда чӀехи мярекат къурмишнава. Сажидин Саидгьасанован 80 йисан юбилей шад гьалара къейд ийизва. И зал ацӀун, райондиз мугьманар атун Сажидин муаллимдин вичин гьунарар я. Адан гьар межлисда Кьиблепатан Дагъустанда физва, чи Дагъустанда физва, чи райондин мярекатра йигиндаказ, активныйдаказ иштиракунин себебар я. Къе чаз мугьманар яз райондиз атанва Дербент шегьердин кьил Имам Зунич Яралиев, Гьукуматдин Думадин депутат, чи ватанэгьли Абасов Мамед Магарамович ва чи къунши районрин жуьреба-жуьре медениятдин, эдебиятдин векилар, администрацийрин векилар. Ша чна чи азиз мугьманриз тебрик ийин. Мад сеферда лугьуз кӀанзава хьи, Сажидин Саиджамаловичан вичин гьунаррин себеб я къенин мярекат. Лагьана кӀанда хьи, яшариз килиг тавуна, вичин кӀубанвилелди, ийизвай мярекатра иштиракуналди, вич Сажидин муаллимаз вирибуруз чир хьуналди, вичиз кьетӀен хатӀ хьуналди, вичи ийизвай куьмек гуналди, чӀехи насигьатвилелди Сажидин муаллим лайихлу я. Лагьана кӀанда, ам Аллагьди пай ганвай инсан я. ЭкӀуь цӀуру акуна, са шумуд пешедин иеси яз, са шумуд сенятдин устад яз, ругуд-ирид диплом авай инсан яз, ада вичин рехъ халкьдиз къуллугъуниз бахшнава. Ада гьар акур агьвалат, вакъиа, акур экӀуь цӀуру, хъсан-пис вири вичин шиирра, гьикаятра къейд ийизва. Гьавиляй адан хатӀни вичин кьетӀенди я. Вири ийизвай мярекатар чун патал, чи агьалияр патал, акьалтзавай несил патал я. Гьавиляй вири хъсан келимаяр, вири хъсан гафар къвезва Сажидин муаллимдиз. Сажидин муаллим лайихлудаказ гьукуматдин наградайрални къейднава. Инал чна лагьанва, адаз лайихлу культурадин работник тӀвар ганва, Дагъустан Республикадин ДАССР-дин образованидин отличник я, Дагъустан Республикадин чӀехи насигьатчи я, ам гьакӀ Союз писателрин Российской Федерациядин ва Республика Дагъустандин ва журналистрин член я. и ва маса адаз авай къазанмишунар вичин зегьметдин себебар я. Ихтияр це заз куь патай, чи районэгьлийрин патай, собранидин депутатрин, администрациядин патай Сажидин Саиджамаловичаз 80 йисан югъ мубаракдай, тебрикдай. Чи мурад язва, чи агьалийрин мурад Сажидин Саиджамаловичаз кӀубан сагъвал хьун, вичиз ийизвай зегьмет яргъал йисара давамар хъувун, чи чӀехи несигьатчи яз чи аялрал несигьат, тербия, савад, марифат агакьарун. Къуй, Сажидин муаллим, квез яргъал тир уьмуьрар гуй, сагъвилер хьуй, балайрикай, мукьва-кьилийрикай, хтулрикай рикӀ динж хьуй, рикӀ секин хьуй. Сагъвилер хьуй, мубарак хьуй, Сажидин муаллим. Идахъ галаз сад хьиз виридалайни чи райондин кьетӀен лайихлувал къейдзавай ихьтин мярекат язва лайихлу агьали райондин, почётный гражданин Сулейман-Стальского района. Вичин лайихлувилиз талукь яз ихтияр це им чаз пуд лагьай ихьтин, адаз къиметдиз лайихлу хьанай кас ава чи районда, райондин агьалийрикай пуд лагьай кас я. Ихтияр це заз куь патай Сажидин Саиджамаловичаз и почётный жительдин наградадин тӀвар бахшда. Чухсагъул. Сажидин Саиджамалович са шумуд ктабдин автор я, мад са ктаб акъудун патал администрациядин патай, райондин патай куьмек яз гъвечӀи хьтин конвертни. Сагъвилер. Гьуьрметлу дустар, чна гаф теклифзава Дербент шегьер муниципальный округдин кьил, чи гьуьрметлу Имам Низамудинович Яралиеваз. Буюр, Имам Низамудинович. Гьуьрметлу чи Куьре вилаятдин агьалияр, гьуьрметлу дустар, мугьманар, гьуьрметлу чи Сажидин Саиджамалович. Къе чи лезги халкьди, Дагъустандин вири творческий интеллигенцияди, шииратда авай гзаф вафалу ксари, шииратдал рикӀ алай, шиирар гзаф кӀандайбур, кӀелзавайбуруз чӀехи сувар я къе. Сажидин муаллим чи районда, чи Куьре округда, чи лезги чилел виридаз машгьур я. Ам гьамиша йигин уьмуьрдихъ агъунвай, инсанар кӀандай, чилиз, хайи чилиз гьамиша вафалувилелди къуллугъ ийизвай ватанперес я. Адан шиирарни, адан яратмишунарни хайи чил кӀан хьунин, жуван халкьдал, жуван халкьдин тарихдал такабур хьунин, гьабур кӀелзавайбурал агакьарунин, гьамиша халкьдикай фикирунин месэлайриз талукьнавайбур я. Сажидин муаллим чаз виридаз рикӀин къене багьа я. Ада кхьей шиирар, а шииррин манадаллаз кхьенвай манияр халкьдин манийриз элкъвенва, халкьдин шиирриз элкъвенва, халкьдин гафариз элкъвенва. Сажидин муаллим чи халкьдин виридалайни рикӀ кузвай рухвайрикай сад я лагьайтӀа, чукӀусни ягъалмиш жедач. За чиз ада чӀугур зегьметрин, адан яратмишунрин вири кьадар санал гьисабайтӀа, гьабурун деринвилиз килигайтӀа, Сажидин Саиджамалович Дагъустандин халкьдин шаирдиз лайихлу, тӀвар гуниз лайихлу кас я за чиз. Значит, за чиз чи вири халкьди и теклиф кьабулайтӀа, чна ам кьилиз акъудизни гъиле кьуртӀа, ам кьилиз акъатдай кӀвалах хьиз аквазва заз лап рикӀин къене, вучиз лагьайтӀа Дагъустандин гьукуматди, Дагъустандин регьберри а кӀвалахдиз дуьз къимет гудайдал са шакни алач. Гьуьрметлу дустар, Сажидин муаллим гьамиша чи вири мярекатра авайди я. Адаз чи халкьдал, гьадан тарих агакьунал гзаф машгъул кас я. За чиз, эгер чун чи лезги чӀал чин тийизвай, лезги тарихди чин тийизвай, гъвечӀи-чӀехидаз яб гун тийизвай, са бязи жегьилар исятда ацукьнавай хьтинбур, чӀехибуруз гьуьрмет тийизвай, чӀал чин тийизвай, абурукай лукӀар жезвайди я гьамиша масабурун. ЧӀехибуруз гьамиша гьуьрмет авуна кӀанда. Жуван чилиз гьуьрмет авуна кӀанда, жуван чӀалаз гьуьрмет авуна кӀанда. Ам чӀал чи дидед чӀал я. Жуван дидейриз гьуьрмет авуна кӀанда. Гьа кӀвалахар вилик кутун патал, за чиз, Сажидин муаллимди чӀугвазвай зегьметдиз лап чӀехи къимет ава. Заз кӀанзава инал ацукьнавай жегьилризни чир жедайвал, чун са и чи Кьасумхуьрел жезвай туш, чун ина экъечӀайлани, чун и залда икӀ ацукьнаватӀа, гьакӀ викӀегь хьана кӀанда. Залда ацукьайла викӀегь хьана кӀандач гзаф рахаз. Маса чкайра викӀегь хьана кӀанда. Ана викӀегь хьун патал жуван чӀал чир хьана кӀанда, жуван тарих чир хьана кӀанда, жуван ватан чир хьана кӀанда. Жуван чӀални, жуван ватанни, жуван тарих садалайни агъуз туширди рикӀяй акъудна кӀандач. Женгиниз физ гьамиша зур хьана кӀанда, лукӀар хьана кӀандач садрани. Ибур эвелни-эвел заз и жегьилриз лугьуз кӀанзава. Гьа и кӀвалахра чи Сажидин муаллимдихъ къведай са касни авайди туш. ГьакӀ хьайила за чиз, Нариман Шамсудиновича инал гзаф хъсан келимаяр лагьана, за чиз чи вири халкьдин патай, къе чна вирида Сажидин муаллимдиз лап чими, лап гьуьрметлу чухсагъул лагьайтӀа, гьам чи буржи я за чиз. Чухсагъул квез, Сажидин муаллим. Чи Дербент шегьердани, къадим Дербент шегьерда, накь чӀехи ихьтин конференция хьайиди я лезги чӀалаз, лезги чӀал чируниз, лезги тарихдиз бахшнава. Гьанани, гьадалай вилик хьайи маса мярекатрани, Дербентда вуч мярекат хьайитӀа, чи Сажидин муаллим гьана авайди. Заз къе къадим Дербент шегьердин вири агьалийрин патай, чи лезги халкьдин бажарагълу рухвайрикай сад тир чи Сажидин муаллимдиз вичин хайи 80 йис мубарак ийиз кӀанзава. Къуй адахъ чандин сагъвал хьурай. Хъсан агалкьунар мадни хьурай вичин шииратдин рекье. Гьада чӀугур зегьметар, чӀугвазмай зегьметар тӀимил тахьурай садрани. Ам вичин кӀвалахдал, вичин уьмуьрдал, вичин балайрал, вичин хизандал, вичин хтулрал рази яз, лап яргъалди яшамиш хьурай, чаз мадни цӀийи шиирар, маса чаз шадвилер гурай, я Аллагь. Амин. За иниз къведайла, яраб за вуч гуда жал чи Сажидин муаллимдиз. Эвел зазни са гъвечӀи конвертни гуз кӀанзава вад лагьайтӀа. Ахпа фикирна, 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 залан за шаирдиз кӀанзавайди виликдай къелем жедай тир, ручка. Исятда гила виридалайни хъсандиз кхьин патал, кхьей шейэр амукьун патал кӀанзавай шей за чи са компьютер. Салам алейкум, гьуьрметлу дустар. Салам алейкум, и гуьрчег шад мярекатдин иштиракчияр. Къе дугъриданни и чи гуьрчег залда чун вири гьазур я чи райондин, республикадин, лезгийрин чӀехи шаир Сажидин Саидгьасанован 80 йисан юбилей кьиле тухуз. Ихтияр це заз куь виридан патай шаирдиз вичин юбилей мубаракдай ва куь гурлу капар рахуналди за юбилярдиз сегьнедиз теклифзава. Буюр, муаллим. Азиз дустар, чна шаирдин уьмуьрдикай ва яратмишунин рекьикай гаф гузва Абидин Камиловаз, шаирдиз, Куьредин хабарар тӀвар алай чи райондин газетдин редактордин заместителдиз. Буюр, Абидин Камилов. Ассаламу алейкум, гьуьрметлу лезги халкь ва атанвай мугьманар. Гьакъикъатдани къе чи Дагъустандин халкьдин шаир, вичин жавагьирралди, шиирралди лезги халкь, чи уьлкве, дуьньядиз машгьур авур СтӀал Сулейманан шииратдин йикъанвилик къе чун са мад са зурба мярекатдин иштиракчияр жезва. Къе чи районда вири мярекатра иштирак ийизвай, чи район, чи республикада авайдалай къецен машгьур ийизвай, вич СтӀал Сулейманан рехъ вафалувилелди давамарзавай Сажидин Саидгьасанован 80 йисан мярекат кьиле физва. Сажидин Саидгьасанов гзафбуруз чизва, мярекатар фенва и йикъара вири школайра, культурадин маканрани, адан шиирар, манияр вири халкьдиз сейли я, къенин мярекатди и кар мад са сеферда субут хъийида. Куьредин биографиядикай кьве гаф лугьуз кӀанзава. Сажидин Саидгьасанов 1933 лагьай йисан 2 лагьай майдиз Агъа СтӀалда Саид-Жамалан лежбер хизанда дидедиз хьана. Гзаф масабуру хьиз, адан аял вахтарни Ватандин ЧӀехи дяведин йисарал гьалтна. А йисарин четинвилери, бедбахтвилери, хайи ватандин аслу туширвал хуьн патал чи халкьди дяведин ва зегьметдин фронтда къалурай игитвилин чешнейри адан къанажагъдиз, яратмишунин таъсир тавуна тунач. Кьасумхуьруьн юкьван школа куьтягьна, аскервиле къуллугъна хтайдалай гуьгъуьниз са кеспидин иеси хьун патал ада жуьреба-жуьре кӀвалахар авуна. ГьакӀни райондин Коммунизмдин гафар газетдин корректорвиле кӀвалахна. 1964 лагьай йисуз Дагъустандин гьукуматдин университетдин филологиядин факультет заочно кӀелна акьалтӀарайдалай гуьгъуьниз ада хайи хуьруьн юкьван школада 25 йисуз муаллимвиле кӀвалахна. Ам 1990 лагьай йисуз чи районда тешкилай Куьредин ярар общественно-культурный центрдин тешкилатчийрикай сад, адан гьуьрметлу член я. Алай вахтунда ада чкадин КТВ телевидениеда журналист яз вичелай алакьдай куьмекар гузва, гьакӀни чи райондин газетдихъ галазни сих алакъа хуьзва. Сажидин Саидгьасанов неинки са бажарагълу шаир я. Ада гьакӀ прозадин эсерарни, хуьрерин тарихдикайни, халкьдин сивин яратмишунар кӀватӀзава ва хайи халкьдал агакьарзава. Ада таъсир ийидай сатирадин, аялар патал шиирар гзаф кхьизвайди хьиз, алай аямдин лезги манивилик тухунин лайихлу пайни кутунва. Абур адахъ исятда 300-яхъ агакьна авазва, им еке хазина, девлет я чи. РФ-дин, Россиядин Федерациядин писателрин ва журналистрин союзрин член, Лезги писателрин союздин, Куьредин ярар культурадин центрдин член, Дагъустан Республикадин культурадин лайихлу работник, жегьилрин лайихлу насигьатчи тир Сажидин Саидгьасанова авунвай ва ийизвай кӀвалахрикай, адан яратмишунрикай кхьейтӀа, тамам са ктаб жеда. Ам Вун накь вучиз атаначир, КӀватӀи-кӀватӀаш, Аламатар, Ни гуда заз жавабар, Зуьрведин ван алаз, Риваятрин камари, Шииратдин ялавар, Зи СтӀал Сулейман, Куьн патал, чан аялар. Ярагъви ашукь Уьзден ктабрин, НуькӀ хала пьесадин, Ашукь Уьзден повестдин, рассказрин, Рекьерин къейдерин авторни я. Ада аялар патал кхьизвай шиирар гьам кӀелзавайбуру, гьамни критикри хушдиз кьабулна. Чаз малум тирвал, Сажидина аялриз бахшнавай гзаф кьадар эсерар, кар Дагъустандин дишегьли Самур журналдиз ва Лезги газетдиз акъатунлай гъейри, абур школайрин учебникрани гьатнава. Гьа са вахтунда Сажидина аялриз бахшнавай шиирар гуьзел шикиларни аваз Москвада Колобок ва Дошкольное воспитание журналрани чапнава. Сажидин Саидгьасанов гзаф кьадар манийрин текстерин авторни я, къейд авурвал. Адан шиирриз тӀвар-ван авай композиторар тир Сейфуллагь Керимова, Зейнал Гьажиева, Мегьамед Гьуьсейнова, Амар Аюпова, Падишагь Киберова, Халил Халилова, Маина Абдулмуталибовади, Къагьриман Ибрагьимова ва масабуру музыкаяр кхьенва ва манияр Ризабала Агъабалаева, Тарлан Мамедов, Даниял Къазиева, Роза Масумова, Седакъет Саидова, Залина Шамова хьтин бажарагълу манидарри тамамарзава. Алай аямдин лезги поэзияда бегьерлувилелди кӀвалахзавай бажарагълу шаирдикай, гьелбетда, яргъалди рахаз жеда. Сажидинан шииррин кьетӀенвал адакай ибарат я хьи, ам гзаф критикрини, алимрини хьтин къейд ийизва, халкьдиз мукьвавал, чи халкьдин руьгьдин ивирар гьада майдандиз акъуд хъийизва, гьабуруз цӀийи ранг, цӀийи къуват гузва. Гьелбетда, Сажидин муаллимдикай сятералди рахаз жеда, амма вирибуруз чизва, чи районда ва адалай къецени кьиле физвай гьи мярекатда хьайитӀани гьадан иштираквал авазвайди я, хайи халкьдихъ рикӀ кузвай кас я, чи гележегда чи акьалтзавай несил тербияламишин карда вичин еке пай кутазвайбурукай сад я. ГьакӀ хьайила адаз халкьдин арада гьакъикъи гьуьрметни ава, и кар къенин и залда ацукь атанвай иштиракчийри мад сеферда субутарзава. Алай аямдин лезги поэзияда бегьерлувилелди кӀвалахзавай бажарагълу шаиррикай сад тир Сажидин Саидгьасановаз вичин уьмуьрдин 80 йисан юбилей мубарак авунихъ галаз санал чаз адахъ чандин сагъвал, яргъал уьмуьр, хизанда бахт, берекат ва вичин яратмишунрин рекье мадни еке агалкьунар хьана кӀанзава. Мумкинвилик ам менфят къачуна, зани адан юбилейдиз санал кӀвалахзавай, яратмишзавай инсан яз, кхьенвай са чӀал за гьадалди куьтягьиз кӀанзава жуван куьруь гаф. Сажидин Саидгьасанован 80 йисан юбилейдиз бахш яз. Гатун йифиз цавун тардиз акъатай, са гъед яз вун шииратда куькӀвена, беледвилин ферзна хивез къачуна, хайи халкьди лезгидалди луькӀвена. Эхь, шаирдиз. За Дербентдилай виридалайни хъсан хкей ятӀа. Сажидин муаллим, заз лагьана, виридалайни хъсанди я лагьана. Ну, гьакӀ ятӀа, куьне заз ахпа лугьуда за чиз. Зун абурухъ агъана, ну, куь гафунихъ зун виридалайни агъазвайди я. Сагърай куьн. Чухсагъул чи халкьдиз. Сагърай. Муьгьуьббат тӀвар алай мани. Гафар Сажидин Саидгьасанова, музыка Маина Абдулмуталибовади. Тамамарда Эльза Махмудовади. Гьуьрметлу дустар, инал чаз малумрайвал, къе чи залда ацукьнава Государственный Думадин депутат Абасов Мамед Магарамович. За еке ашкъидалди теклифзава сегьнедиз атун. Буюр. Гьуьрметлу юлдашар, къе заз Сажидин халу лагьайтӀани регъуь туш, ам язди я халу, жуван хуьруьнви я. Чи Дагъустандин патай, гьукуматдин, Думадиз фенвай депутатрин патай, виридан патай ваз къенин югъ мубаракзава чна. Чан сагъ хьуй. Къе Имам Низамудиновича лагьайвал, ваз халкьдин шаир тӀвар гунин патахъай пакамлай кьулухъ чун гуьгъуьниз жеда. Гьа кӀвалах чна тестикьарда. Гьам лап еке мана-метлеб авай звание чи гьукуматдин, чи Дагъустан Республикадин, гьабур вири ви гьунарар я. Ви чан сагъ хьуй, ваз мад депутатрин патай лагьанвай са гаф лагь лагьана ваз, гила вуна кьилиз акъудзавай, типографиядай акъудзавай ви са определённый тираж аватӀани, вуч аватӀани, вири расходар чна депутатри жувал къачуна хьизди, ви кӀвалах чна вилик кутада. Чан сагъ хьуй, бурлук, ви чан сагъ хьуй, са виш йис чун ви кӀвалах галаз хьуй гьамиша. Аллагьди хьуй. Гуьзел ярдиз тӀвар алай мани тамамарда. Фархад Абдурахманова. Гьуьрметлу дустар, къе юбилярдиз, Сажидин муаллимдиз тебрикиз атанва СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галай гьукуматдин музыкально-драматический театрдин коллектив ва за еке гьуьрметдалди теклифзава театрдин директор, чи гьуьрметлу Алибек стхадиз, Мусаев Алибек Ширибекович, буюр сегьнедиз. Гьуьрметлу СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галай райондин агьалияр, чи мугьманар вири залдин. Квез чан хийирар хьуй. Сажидин Саиджамалович Саидгьасанов пара кӀубан ва гьар патахъай яратмишунрин пай ганвай бажарагълу касдихъ галаз зун Махачкъала шегьерда сад лагьай сеферда яз культурный центр Шарвилидин паталди тухузвай Яран сувар кьиле тухудайла таниш хьайиди я. Сажидин муаллим кьезил гьерекатдин камаралди экъечӀ сегьнедал вичин шиир кӀелайла, капариди зал ацӀанай. Гьадалай гуьгъуьнин йисара чун мукьвал-мукьвал мярекатрал гьалтунай ва ам дериндай чир жедай мумкинвал хьанай заз. Сажидин муаллимдикай шаирдиз хьиз яратмишунриз къимет, чӀалан ва шииратдин пешекарри гуда. Заз лугьуз кӀанзава хьи, иллаки вичиз чандин сагъвал, яргъал уьмуьрар хьурай. Аллагьди мадни яргъал йисар гурай. Чун вичин чӀаларалди шадарзавай. Алава яз лугьуз кӀанзава, чаз чи коллективди цӀинин йисуз 2013 лагьай йисан юбилярриз талукьарнавай, абурукай яз Хуьруьг Тагьиран,